Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobat tani pecinta tanaman, salam sehat untuk semuanya. Kali ini saya akan memperkenalkan tumbuhan atau tanaman kencur. Tanaman kencur ini biasanya digunakan untuk penyedap masakan atau olahan jamu seperti beras kencur dan lain-lain. Nah, pada tanaman kencur ini tumbuhannya pendek, memang tidak tinggi. Nah, ini daun-daun muda seperti ini bisa dipakai untuk lalapan, ya. Daun yang muda, ya, seperti ini. Beda yang muda sama yang tua, daunnya beda, ya. Hijau muda, tinggal dipetik kemudian makan dengan sambal, ya. Pakai layaknya sama seperti lalapan biasa. Nah, kita cabut. Nah, ini besarnya sebesar ibu jari, hanya tidak panjang, ya. Nah, ini yang kita petik, ya, untuk dimakan, ya. Manfaatnya untuk mengobati batuk, ya. Batuk berdahak lebih cepat memakan ini, atau untuk menjaga pita suara agar tenggorokan terasa lebih lega. Ini obatnya kencur, ya. Mungkin para penyanyi sering memakan kencur langsung, ya, tapi tidak banyak, sedikit-sedikit saja gitu. Nah, itulah manfaat kencur. Sekian, jangan lupa subscribe-nya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.